Shalom Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu ma homa bani hasoman nami, orang tua nami, pakon na maposo, na mandihuti kebaktian on melalui kebaktian live streaming. Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan, lambin margogoh ma hita mandihuti kebaktian on. Sadari on manggalang hu lobei do hita untuk kegiatan oikumene. Pasirsir hita ma uhurta, pungkah hita ma kebaktianta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai dodingkononku do idop ni uhur ni Jahowa sadokah ni dokahni, pabotohonku do hasintonganmu marhitei pamanganku marsundut-sundut. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, Ham do na manjadihon langit pakon tanoh on ronsi haganup isini. Roh ma Ham marhitei Tonduymu, ase ididah hanami tongtong habanggalon pakon kuasamu. Ai Ham do na manramotkon hanami pakon na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase ipuji janah idodingkon hanami habanggalon pakon pambahenanmu in sadokah goluhnami, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Puji hita ma Jahowa Tuhan Naibata, rap hita mangolobkon goran-Ni in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani goluh na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bangku, ai Ahu do na manobus ho. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Na monang in do da use mangankon buah ni hayu hagoluhan in, ai Naibata hatundalanni mambahen langkahni tongtong torang. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 116, ayat 1 pakon 2. Sonari masukanta ma panorang sakramen padidion na pansing. Halani ai ontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh hu lobei on pakon niombah na sihol tardidi. Roh ma nasiam hu lobei. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das bani 20. Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on, laho ma hanima podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in, ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14 das bani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaan nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata, i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai didi hita ma dakdanak on, maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 95 ayat 1 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam. Lanjut ya. Sonang i lambung Jesus, sonang na roh hunjin. Tadingkon hagolapan, janah haposi ma Ia. Mandoding hita bani Haleluya nomor 252, ayat 1 pakon 2, janah sanggah mandoding on, manggalang hu lobei ma hita untuk dana kegiatan oikumene. Sonang Dodingkon hita use ayat 1. Sonang ilangku Jesus, sonang na roh huji. Ulang be homa. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Bapa inang kuria ni Tuhan, jalo hita hata ni Tuhan, pargogoh banta bani kebaktian mingguta. Pasalmen bindu 4 ayat 2 das bani 9. Hubasahon hita mangirik-irik ibagas uhurta. Anggo dilo-dilo ahu, balosi Ham ma ahu, Ham Naibata sipintori ahu. Domma ipalumbang Ham ahu ibagas hasosakanku, sai maidop ma uhurmu bangku, anjaha tangihon Ham ma tonggongku. Nasiam dalahi, sadiha dokah nari mapas uhur nasiam pasambor-samborhon hasangaponku, sadiha dokah nari haholongan nasiam na so marguna, anjaha pindahan nasiam ladung, botoh nasiam ma. Domma ipilih Jahowa sada haholonganni bani, itangihon Jahowa do anggo hudilo ia. Boi do manggila, tapi ulang mardosa. Marpingkir-pingkir ma nasiam ibagas uhur bani podoman nasiam, tapi sipsip ma nasiam. Galangkon ma galangan na sintong, anjaha ajamkon ma Jahowa. Buei do na mangkatahon, ise ma na manumpakkon na madear banta? Sondangkon Ham ma sinalsal ni bohimu bannami, Ham Jahowa. Buei nando malas ni uhur ibere Ham hubagas uhurhu, marimbang malas ni uhur ni sidea sanggah pariama ome pakon pariama anggur na junah. Ibagas damei hupatibal diringku lanjar sinok, ai Ham do hansa Jahowa na mambahen sonang ahu marianan. Amen. Hita ganupan kuria ni Tuhan, sada horja mahol atap urah, sasintongni lang itontuhon jenis ni horja ai, tapi sangat itontuhon anggo ibotoh hita cara atau ruhut laho mangkorjahon ai do. Misalnya ada masalah hukum, kalau calon sama Sneti, bagi dia itu enggak perkara susah, bagi saya itu susah, karena dia tahu prinsipnya bukan apa pekerjaan itu. Tapi apakah kita tahu cara mangkorjahon do? Age pe hatahonon mahol, anggo ibotoh do carani, lang pala sai mahol ai. Tapi age pe horja sederhana, anggo lang binotoh, itu bisa menjadi pekerjaan yang sulit. Nai do homa bani goluhta on nasiam bapa inang, bahwa bukan apa perkara dan persoalan kehidupan yang sedang kita alami dan hadapi, tapi prinsipnya apakah kita tahu cara hidup yang benar, cara mandompakkon situasi na roh hubanta. Datanglah hujan, lalu ada anggapan yang berbeda. Boi do sasahalak, ai mase roh udan on. Tapi boi do anggapan ni halak, dia tidak menyesali kenapa hujan datang. Tapi yang dia lakukan adalah mengambil payung agar dia boleh berjalan walaupun hujan turun. Nai ma ruhut, nai ma cara hidup. Anjanah aha do payung bani na mandompakkon hujan persoalan hita, ase ulang gabe maseda hita halani sitaronon pakon pergumulanta. Apa payungnya? Ambilanta sadari on patugahkon, ternyata ada payung yang Tuhan sudah siapkan. Adong do payung rohani. Ambilanta kesaksian rohani ni parpsalmen nini ayat 2. Anggo dilo-dilo ahu, balosi Ham ma ahu, Ham Naibata. Luar biasa. Itu rumusnya ketika menghadapi persoalan. Lalu dia aminkan ayat 4 nini. Itangihon Jahowa do anggo hudilo Ia. Jadi bagi dia bukan apa pergumulan yang sedang dihadapi, tapi dia senantiasa memakai payung ketika menghadapi hujan persoalan. Hudilo do goran ni Jahowa, janah itangihon Jahowa do dilo-dilongku. Aha do na gabe pergumulan banta nasiam bapa inang? Porsaya itu bukan sekedar ungkapan kata, tapi porsaya maningon gabe ungkapan iman. Na gati terjadi kita berseru mandilo goran ni Naibata, tapi kita belum sungguh percaya kepada kuasa Tuhan itu. Sekali lagi, percaya bukan sekedar ungkapan kata. Percaya adalah mempercayakan masa depan anak-anak cucu kita, mempercayakan keluarga kita dipayungi oleh kasih perlindungan yang daripada Tuhan. Lang isolsoli kenapa hujan datang. Lang isolsoli mase adong sitaronon pakon pergumulan. Lang isolsoli mase galek janah terbatas au. Memang Tuhan tidak ciptakan kita sempurna. Tuhan ciptakan kita terbatas sebagai manusia. Tujuannya adalah agar kita senantiasa berseru, mandilo goran ni Tuhan ketika kita terbatas mandompakkon haganupan na masa. Ase lang sisolsolan aha na masa, lang sisolsolan keterbatasan na adong banta. Kata kuncinya adalah peganglah rumus hidup yang dari Tuhan. Berseru dalam iman. Kerjakan apa yang boleh Anda kerjakan. Biarkan Tuhan yang memberikan jawaban. Jangan paksakan kemauan kita memberikan jawaban dalam setiap hal, karena kita memang tidak mampu dan kita terbatas. Lakukan apa yang boleh Anda lakukan. Biarkan Tuhan bekerja menjadi tugas Tuhan untuk memayungi anak-anakmu, memayungi kehidupanmu, ase ulang targompang janah masida. Marhite prinsip na sonai ai, saya akan baca ayat 8. Nini sonon. Buei nando malas ni uhur ibere Ham hubagas uhurhu, marimbang malas ni uhur ni sidea, sanggah pariama omei pakon pariama anggur na junah. Mari kita bayangkan prinsip rohani pemazmur. Sukacita bagi dia bukan bergantung apa yang dia miliki, tapi sukacita akan tetap menjadi miliknya karena dia percaya Tuhan tidak mempermalukan dia. Malas ni uhur lang bergantung bani aha na masa, tapi malas ni uhur bergantung hubani uhur na porsaya bani Tuhan do. Jangan pernah menyerah kepada keadaanmu, tapi menyerah dan berserahlah kepada Tuhan. Itulah rumus yang diminta firman pada hari ini. Sipata nasiam bapa inang, lang tarbahen hita panen torus, marduit torus, sehat torus, itu kayaknya nggak mungkin. Tapi tidak masalah, kadang kita bisa panen, apalagi bulan muda, apalagi ada tunjangan-tunjangan yang lain pada sekarang ini. Tapi sukacita yang utama bukan dari itu. Tapi kita boleh tetap bersukacita karena apa? Tuhan hadir dan mendengar doa seruan kita. Sejauh kita semakin membuka hati kita kepada Tuhan, lalu di situlah kekuatan akan mengalir dalam kehidupan kita. Saya rumuskan khotbah ini. Ternyata sukacita, malas ni uhur, bukan bergantung kepada bagaimana keadaan kita, tapi bergantung kepada siapa yang ada di hati kita. Ketika Tuhan yang bekerja, lalu ada keyakinan, ketidakmampuanku tidak menjadi sandungan bagiku, karena Tuhan senantiasa mendengarkan seruanku. Ase lang bisi isolsolan na masa atap udan, siapkanlah payung rohanimu. Marhite na sonai ma hita lang gabe holsohan, lang gabe mungut-ungut, janah maseda bani goluh on. Nini bani ayat 7, buei do na mangkatahon, ise ma na manumpakkon na madear banta, dan ini juga boleh menjadi pernyataan kita sering. Ise ma na mangurupi ahu? Lalu sondangkon Ham ma sinalsal ni bohimu bannami, Ham Jahowa. Ketika sinar terang Tuhan berada di hatimu, maka hatimu boleh menjadi terang, dan itu melahirkan sukacita, kekuatan bani pardalanan ni goluhta on. Sipata ada salah pemahaman, pangarusion. Orang berkata, "Apa sih harta yang paling berharga di dunia ini?" Terus hatinya, pikirannya berpikir, berapa rumahnya, berapa depositonya, berapa kekayaannya. Sering itu langsung arah pikirannya. Tahu nggak, Bapak Ibu? Bahat do sonari na bayak tapi bulisah. Dia nggak susah cari makan, tapi susah makan. Lang laho simangan. Hebat do kan? Loja bana mansari sipanganon, tapi lang selera mangan. Wah, ini luar biasa ini. Adong na sonai ijon? Marpala-pala cari makan, tapi mangan pe lang laho, halani pikiranni terganggu. Sukacita adalah, sekali lagi, disinari Tuhan hatimu. Sejauh ja hita mambuka uhurta hubani Tuhan, sebesar itulah sukacita yang boleh kita alami. Yang menarik nasiam hasoman, nini sonon. Ayat 5, basa. Boi do manggila. Boi do manggila. Tapi ulang mardosa. Marpikir-pikir ma nasiam ibagas uhur bani podoman nasiam, tapi sipsip ma nasiam. Jadi katanya kita boleh marah. Saya juga mau marah. Semua kita mau marah. Boi do manggila tapi ulang mardosa, itu idenya. Naha do carani ai? Ongga do nasiam manggila gabe mardosa? Biasanya begitu, ya kan? Anggo lagi marah, anggo lagi manggila, biasani parsahap pe lang totor, nggak normal. Maunya ungkapan-ungkapan di taman hewan muncul dari kata-kata kita. Ai ma anggo lagi marah. Apalagi mengambil keputusan lagi marah, biasanya ini lang normal. Bisa jadi merusak. Anjanah madabu hubani dosa. Tapi idenya, boi do manggila, boi do kecewa ham mandompakkon goluh on. Tapi jangan ambil keputusan ketika Anda marah. Caranya bagaimana? Kalimat berikut. Marpikir-pikir ma nasiam ibagas uhur bani podoman nasiam. Tapi sipsip ma nasiam, renungkan, renungkan apa rencanamu Tuhan dengan persoalanku yang berat ini. Tenangkan hatimu dulu, lalu engkau berdoa, maka Tuhan akan memberikan solusi. Amin. Ini yang sering tidak kita jalankan rumus hidupnya, Bapak Ibu. Anggo lagi marah, wah, semua diucapkan. Makanya suami pun dianggap jadi musuh, bukan lagi sahabat, kan? Makanya semuanya. Boi do kecewa ham. Boi do marah ham halani keadaan, halani hasoman. Tapi jangan terus luapkan itu. Tenangkan hatimu dulu di tempat tidurmu. Renungkan apa rencanamu Tuhan dengan situasi ini. Doakan, saya aminkan dalam firman ini, Tuhan akan membuka jalan bagimu. Paham ya? Halani ai ulang lalok holoso ham be da. Arta siharganan banta panrajaion ni uhur. Karena ketika kita mampu menjaga hati kita, itulah menghasilkan sukacita dalam hidup kita. Harta yang paling berharga bukan materi, tapi sukacita mandompakkon haganup na masa. Horas lansia. Kalau lansia semangat do terus. Bayangkon kita ma kan, masa lebih semangat yang lansia dari yang muda-muda, padahal mereka sudah mulai lemah kan? Wah, kenapa? Karena iman mereka semakin tulus kepada Tuhan itu kan, ai do? Sekali lagi, bukan karena semakin lemah kita karena ketuaan kita. Bukan itu menjadi kata kunci sukacita. Anggo dilo-dilo au hubamu Tuhan, itangihon Ham do. Itu prinsip iman. Itu adalah prinsip rohani. Anjaha halani ai do goran ni minggunta sadari on isobut Misericordias Domini. Artini ai, idop ni uhur ni Jahowa do manggohi tanoh on. Luar biasa ya. Allah tidak pernah tertidur, terlelap mendengarkan seruan orang yang percaya. Idop ni uhur ni Tuhan do na manggohi rumah tanggamu. Idop ni uhur ni Tuhan do na gabe gogoh bamu sanggah manaron ham bani goluh on. Bagi Tuhan, hidup kita selalu diarahkan kepada berkat dan keindahan, nasiam Bapa Inang. Kadang walaupun prosesnya mungkin sedikit ada pergumulan. Anjaha halani ai do age bani topikta sadari on, Naibata manangihon dilo-dilo ni bangsani. Makanya yang sering terjadi apa? Lebih kencang suaranya nangis daripada berdoa kepada Tuhan. Nah, ini persoalan. Anggo tangis, Lang persoalan bana tak dong na manangar pakon lang, menjerit luar biasa. Tapi hatinya tidak terbuka dan kencang kepada Tuhan. Awal saya sebut tadi, sesuatu mudah atau tidak bukan ditentukan jenis pekerjaan, tapi ketika kita tahu cara mengerjakannya. Goluh on gabe goluh na madear, goluh pasu-pasu, goluh yang penuh dengan sukacita ketika kita tahu caranya. Caranya adalah jangan andalkan diri dan kekuatanmu karena engkau lemah. Tapi Tuhan misericordias Domini. Tuhan selalu hadir dalam keterbatasanmu agar kita tidak dipermalukan oleh situasi dan keadaan yang kita hadapi. Horas ma bani nasiam na baru padidihon. Sukacita ya. Wah, jadi ini firman harus anggo, apa namanya, adat inilah boras tenger firman hari ini kepada anak-anak kita yang baru dibaptis ya, dan kepada orang tuanya. Ternyata itu anak adalah pemberian Tuhan. Dan itu anak adalah yang dikasihi oleh Tuhan. Tugas orang tuanya adalah, aku mengasihi orang tuaku, lalu aku tidak hanya memberi dia makan fisik jasmani, tapi aku juga harus memberikan makanan rohani bagi dia, agar dia boleh mengenal Tuhan. Karena ketika dia mengenal Tuhan, maka sukacita, berkat, dan masa depan anak-anak kita sudah Tuhan siapkan, masa depan yang luar biasa. Au malas tumang do uhurhu mangidah kuria GKPS Diateitupa on. Bahat na porsaya. Ganup na porsaya. Kan? Ganup na porsaya. Salah ya, ganup na porsaya. Tapi nasiam Bapa Inang semuanya dalam proses ya. Artinya, apa namanya, bertumbuh semakin hari semakin naik, apa namanya, persentasenya kan, apa namanya, grafiknya gitu ya. Anjanah marhite na sonai ai, yakin do hita, kehidupan ini bukanlah kehidupan yang menghancurkan dalam semua situasi. Ketika Tuhan masih beri nafas hidup bagi Pendeta Jedi, itu artinya Tuhan punya rencana yang baik bagi Pendeta Jedi. Ketika Tuhan masih beri nafas hidup bagi kita semua, itu artinya Tuhan punya rencana yang baik dalam hidup kita. Amin kan itu? Amin kan itu? Tapi selalu buka hatimu. Lang margogo hau do Tuhan, eya Bapa, eya Inang, kata Tuhan, serahkan sama aku dengan iman. Hutangihon do dilo-dilomu. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hatamu na ijalohon hanami, sering do hanami manolsoli udan persoalan hidup. Ternyata bukan itu solusinya. Yang terbaik adalah kami siapkan payung kehidupan bennami untuk bisa kuat, ai ma marondos ibagas haporsayaon hu Bamu. Kami boleh melakukan apa yang boleh kami lakukan, tapi kami percaya Tuhan yang menyempurnakan dan memberikan buah. Ase boi tubuh malas ni uhur, semangat bennami Bapa bani goluh on. Ase ulang madabu hanami hubani dosa halani marah, halani persoalan, halani bagi ni pergumulan idompakkon hanami. Biarlah kami menenangkan hati kami, merenung kuasa kebesaran Tuhan, sehingga iman kami bertumbuh ketika dan persoalan. Terima kasih bani hatamu na ijalohon hanami sadari on. Hasoman nami na dob padidihon niombah ni sidea pe. Tatap Kam orang tuanya untuk boleh tetap menjadi orang tua rohani bagi anak-anak mereka. Ase niombah in pe gabe niombah na tarpasu-pasu. Ronsi age hasoman nami na sedang lemah secara fisik halani hatuaon, parnaboriton, Bapa di sorga, tolong kuatkan iman mereka untuk boleh mereka mengandalkan Tuhan, karena Tuhan punya kuasa melebihi apa yang boleh kami kerjakan. Rancangan Tuhan selalu rancangan kebaikan dalam kehidupan kami. Pasu-pasu Ham sidea na galek na boritan untuk boleh dipulihkan, untuk boleh menerima berkat kekuatan dan kesehatan fisik rohani na humbamu Tuhan. Hasoman nami na berulang tahun bani minggu on, ulang tahun kelahiran Dendi Pranata Girsang, John Afri Warman Purba, Gevan Purba, Daniel Sinaga, Divan Yohan Damanik, John Santoso Purba, Afrida Veronica Haloho, Aditya Putra, Dimas Purba. Bapa di sorga, tarima kasih bani ganjang ni umur, pertambahan usia, sonin ma totap pondos Ham gogoh, malas ni uhur age hikmat na humbamu hubani sidea. Mungkin adong ope na berulang tahun kuriamu na lang tarsobut hanami goran ni sidea. Bapa na i surga, tambah-tambahkon Ham pasu-pasumu hubani sidea haganupan. Age bani na berulang tahun pernikahan keluarga Bapa John Afri Warman Purba pakon inang, ulang tahun pernikahan 22 i sektor 2, biarlah Tuhan juga semakin melawat keluarga yang kami kasihi ini. Ronsi haganupan horja i tongah-tongah ni kuriamu, Bapa di sorga, pakaikan kami untuk ikut menjadi pemuji Tuhan, marhitei haganupan horja i kuriamu, bersatu hati memuji Tuhan dengan setiap kegiatan na adong i tongah-tongah ni gerejamu ijon. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Kuria ni Tuhan, kita bersyukur atas sapaan firman. Sihol ma hita mangondoskon galangan tarima kasihta hubani Tuhan. Janah paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari patumpu hita ma galanganta. hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unja hubanami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasupasu-Mu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Kuria na ihaholongi Tuhan, mulak ma ham manoruskon ari-ari ni goluh na ipaondos Tuhan hubamu. Bani ganupan na masa ulang ham mabiar, jalo ham ma gogoh, pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.